اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, dane para tuan guru, para asatiz yang sama-sama kita muliakan, Bapak Kepala Desa yang tiang hormati, Bapak-bapak kadus, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh pemudi yang tiang hormati, nini mami, bapak ibu, hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, tiang ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sampai uleq kelemaq, uleq taoq saq cukup mulie niki tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita menghadiri acara peringatan haul Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani dan Tuan Guru Haji Muhammad Sidik Karangkelok, serta Tuan Guru Lalu Mustafa, kemudian Tuan Guru Lalu Haji Abbas Mustafa, dan Tuan Guru Haji Lalu Abdullah Mustafa. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Terima kasih kepada panitia saq ican tiang kesempatan, kepercayaan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata pengajian tentang haul Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Insya Allah tiang menyampaikan sekadar hajat. Baruq sampun acara cukup pertama bacaan silsilah, bacaan manakib, langsung te istighasah. Nah, mangkin tiang nyampaikan sekadar hajat. Insya Allah jam 11 jari balik wah taoq. Mangkin jam 10.23 menit. Nah, insya Allah. Mu jamaah niki alhamdulillah begaq. Cuma taoq ndeq mencukupi. ndeq mencukupi, mule joli lapangan taoq. Jari tong macem tong keselet-selet jamaah. Araq saq nginggi. Nah, ya, buat mangkin jaq tiang nyampeang sekedar hajat. Nah. Alhamdulillah, mangkin ngerayaan haul. Haul niki adalah ulang tahun wafatnya seseorang. Jadi, lebih-lebih mangkin jaq haulan niki adalah Sayyidina Syekh Abdul Qadir dan para-para tuan guru. Basen ulama, zikrus sholihin kaffaratuz zunub. Memperingati orang-orang soleh. Haul, inget, sebut, berhabaru, manakib. Riwayat hidup Syekh Abdul Qadir tebaca. Kaffaratuz zunub, menebus dosa, meleburkan dosa. Wa tanzilur rahmah, turun rahmat. Insya Allah, pengiringan tiang pelungguh mangkin niki, insya Allah, saq pertame, segale dose tiang pelungguh telah dihapus. Yang kedua, turun rahmah. Dan yang ketiga, wa tahsilul barakah. Tican barokah. Barokah irup, barokah iman, barokah sehat, dan sebagainya. Niki adalah keuntungan tiang pelungguh memperingati orang-orang yang soleh. Zikrus sholihin. Muq wabil khusus kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, termasuk Sultanul Aulia. Sultanul Aulia, datun para wali. Ndeq naraq juluan, ndeq naraq atasan, sehingga kekeramatan Syekh Abdul Qadir Jailani luar biase. Baraq sekali baruq saq tebace leq manakib bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani pertame lahir tahun 470 sekeq. Kemudian, nimin dateng bulan Ramadan, ie tanden bulan Ramadan niki tanggal 1. Nyeken saq masih jari bayi Syekh Abdul Qadir, jari tande, ie jari hilal, ndeqne teboyaq-boyaq dengan teropong, dengan bulan, piran tanggal 1. Amun wah Syekh Abdul Qadir engkah mele nyusu, berarti tanggal 1 bulan Ramadan. Nah, ie jari tande. Sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani selama bulan Ramadan niki amun kenjelo ndeq mele ning kayun nyusu. Lain bijen tiang pelungguh tu. Jelo malem. Nyeke 2 tahun masih ndoq tekelape. Ha? Nyeken pendaq bapaq. Suruh ngendeng wah. Adi tesimpiq. Adi samolah bapaq kene. Nah, Syekh Abdul Qadir jadi. Nah, niki adalah Syekh Abdul Qadir kekeramatan. Lueq kekeramatan Syekh Abdul Qadir. Khaluat 25 taun leq gunung. Oleq gawah. Baruq sampun tecerita dalem manakib. 25 taun berkhaluat menyepi, ndeq nuah bareng kance dengan lueq. Oleq gawah taun irup. Napi jari keloran, jari daranan, baruq leq manakib saq baruq adalah deduru. Pupaq. Amun araq, aparan ruti geru, ie saq keloran. Amun ndeq naraq, daun-daun saq geru. Ha? 25 taun. Nimne cukup 25 taun, ie ampun mantuk jok kote, jok Baghdad. La ya'rifunahu, dengan lueq ndeq naraq dengan taoq ie. Kemudian Syekh Abdul Qadir ndeq taoq dengan lueq. Sehingga 25 taun telang ndeq tandaq batur. Ha? Gawat, 25 taun. Ha? Ndeq jaq 25 taun tiang pelungguh. Ha? Araq seminggu doang leq gunung ndeq bani. Ha? Dini leq gunung. Uleq bani te mesaq ndeq bani belas. Ya. Nah, iya buat mangkin tiang pelungguh kita berajah. Teberajah perjalanan Syekh Abdul Qadir. Mungkin ndeq tao berkhalwat sampai 25 taun atau setahun atau sebulan, mana-mana amalan mangkin iya ada amalan. Napi amalan Syekh Abdul Qadir? Pertama adalah memperbanyak zikir. La ilaha illallah. Nah, iya ampun. Baras kadi basa leq kitab Hikam, "La tatrukiz zikra li adami hudurika ma'allah." Dendeq tinggalan zikir, dakaq ndeqman tao inget. Orang yang banyak berzikir tidak ingat kepada Allah lebih baik daripada orang yang tidak berzikir tidak ingat. Berzikir lueq-lueq dakaq ndeqman inget, solahan kance dengan saq ndeq wah berzikir, apalagi jaq inget malik atau lalo. Hah? Nah, iya buat mangkin banyak-banyak tiang pelungguh niki berzikir. Sehingga la ilaha illallah niki lah kalimat tauhid. Kalimatul iman, kalimatul Islam, kalimatul tauhid, kalimatul ma'rifah. Amun wah ngucap manusia la ilaha illallah berarti beriman. Amun wah ngucap la ilaha illallah sopoq manusia berarti Islam. Apabila sopoq manusia ngucap la ilaha illallah berarti tauhid, bebas dengan syirik. Amun wah ngucap la ilaha illallah berarti sudah mengenal Allah. Nah, iya buat mangkin tiang pelungguh niki mumpung sama masih hidup banyak-banyak berzikir. Sehingga iya amalan orang-orang yang bertarekat, iya amalan-amalan orang-orang yang menjadi wali, ini ki adalah kalimat la ilaha illallah. Sedangkan tiang pelungguh niki menghadap Allah. Cara menghadap Allah empat macam. Tiang pelungguh niki bedoen rage. Rage saq luah, rage saq dalem, araq daleman malik, araq malik paling dalem. Saq luah niki rage, ie aran tubuh, jasad. Dalem jasad niki araq ati. Dalem ati araq roh. Dalem roh niki araq rahasie. Berarti jalan menuju Allah niki araq empat. Pertama lewat syariat, lewat tarekat, lewat hakikat, dan lewat ma'rifat. Nah, mangkin saq pertama lewat syariat. Mbe taoq syariat? Syariat niki adalah pegawean awak. Mbe awak? Biwih, biwih awak. Penenteng, penenteng awak. Kentok, kentok awak. Ime, ime awak. Nae, nae awak. Mangkin mbe aran awak? Jawab ibu. Mbe aran awak? Coba sebut. Nah, saq teparan awak niki adalah selapuqan. Amun sebut berarti nini. Hah? Coba sebut mangkin. Biwih dini, biwih awak aran. Hah? Nah, berarti pegawean syariat niki ie tokol leq awak. Ie mangkin jalan menuju Allah. Sehingga awak niki ie saq begawean, ie saq muni. Nah, araq 12 macem awak, anggote awak niki, ie saq menuju kepada Allah, ie saq ngengos dengan Allah. Amun menuju kepada Allah berarti ibadah. Amun ngengos dengan Allah berarti maksiat. No. Araq 12 anggote awak, ie saq begawean solah, ie begawean lenge, kenjelo 12 jam, kemalem 12 jam, setaun 12 bulan. 12 anggote awak. Pertame, due penenteng. Kedue, due kentok. Pire, Ibu? Due luang idung. Sekeq biwih. Due ime. Due nae. Sekeq uleq bawaq. Boyaqan ndeq leq bale, ndeq taoq ruen. Ie berhelm jage, ie kemos jage. Ie saq gawe solah, gawe ibadah, ie saq gawe maksiat. Mangkin gawe ibadah. Contoh misal biwih menuju kepada Allah. Napi pegawean biwih, tugas biwih adalah zikrullah. Sengaq biwih niki, ie taoqn tokol, amun secara ilmu tasawuf, anasir saq empat niki tanaq. Tanaq. Tanaq niki itokol leq biwih. Ie ampun setiap manusie mbe-mbe taoqn melinggih, napi-napi saq raos, pasti saq siq raos tanaq. Coba silaq. Nah. Enggak siq raos tanaq doang. Bale tanaq, kantor tanaq, madrasah tanaq, bangket tanaq, kebon tanaq, makanan masih tanaq. Itokol leq biwih. No. Kemudian biwih niki, ie lueq pengebis. Ie pos lueq berzikir, lueq-lueq. Ie lueq pengebis. Ie doang lueq pengebis. Amun ibu-ibu misal mangkin bedoe keriun, pire lalo ajin keriun, kentok ipin. Hah? Andin cincin pire lalo? Paling 10 juta. Hah? Laguq mangkin amun biwih niki ndin wah putus terimaq nikmat dengan Allah. Lueq pengebis. Andin teitung mangkin tiang pelungguh niki selame irup 60 taun. Muq rate-rate pengebis te beras sekilo. Sedekah setaun doang berarti 3 timbang 60 sebis beras. Kali 60, 3 timbang 60 kali 60, pire ton sebis biwih doang. Ha? Ndiqman kangkung pire truk. Ha? Ndiqman aiq pire sumur. Biwih doang ni pindu umaq no. Ha? Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh teperintah siq Neneq banyak-banyak menyebut Allah. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang yang beriman, banyak-banyaklah berzikir kepada Allah. Banyak-banyak menyebut Allah. Siq sebut Allah niki adalah lisan. Biwih. Nah, berarti tiang pelungguh tugas te mangkin adalah menyebut Allah. Sehingga setiap tiang pelungguh menyebut Allah, ie tetep rapetan diri jok Allah. Memang, amun menyebut niki ite bekuih. Amun secara akal, secara rincian, setiap te bekuih, berarti ite masih jauh. Sai siq tempoh mangkin. Amun tengempoh, sai siq tempoh, berarti jauh. Empoh semamaq. Ha? Mbe ke tao nyeboh leq beri balik? Ha, berarti nyeboh. Ha? Ie jauh. Amun tengempoh. Ite nyebut aran. Setiap nyebut niki berarti ite jauh. Laguq mangkin ie entan te nyebut Allah, mudah-mudahan ite saq rapet jok Allah. Ha? Nah, ini ampun mangkin tiang pelungguh niki lewat tarekat maupun syariat banyak-banyak menyebut Allah. Sampunan taq nunas lalo oleh Neneq. Ha? Sampunan taq rintiq lalo Neneq. Sebut puji Allah Ta'ala banyak-banyak, baru taq nunas oleh Neneq. Lu kadang-kadang tiang pelungguh niki lueqan penunasan kance penyebut. Ha? Ih, selapuq rintiq Neneq, selapuq endeng. Ha? Zikir lime tolang. Zikir lime tolang. Pengendengan lime truk. Ha? Nunas dang, nunas mobil, nunas bale, nunas rezeki berlimpah ruah. Selidin ke rezeki romboq maiq. Zikir lime tolang. Orang yang banyak berzikir sedikit berdoa lebih baik daripada orang yang banyak berdoa sedikit berzikir. Ya, buat mangkin tiang pelungguh niki banyak-banyak berzikir, memuji Allah. Allah demen tersebut. Ha? Lain tiang pelungguh tu. Kuatan tekuih kan silin tu. Ha? Amun ndeq, jangan ndeq. Sehingga iye perintah tiang pelungguh tu. Ha? Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Nah, niki adalah berzikir. La ilaha illallah niki adalah kunci. Kunci napi? Kunci surga. Setiap ngucap la ilaha illallah, otomatis surga niki terbuka untuk tiang pelungguh saq membaca. Mbe bukti? Barang sekali basa Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai uleq akhir umur ngucap la ilaha illallah, dakhalal jannah, pasti masuk surga. Wa in sariqa, dakaq jari kirang memaling. Wa in zaniya, dakaq jari pelacur. Laguq di akhir umur ngucap la ilaha illallah, pasti tame surga. Kan molah? Molah ni, Bu? Laguq araq peketuanan. Girang memaling, jari pelacur. Nimi ngucap la ilaha illallah, matin, tame surga. Muq piran tame surga? Ha? Piran tame? Ha, ini ribuan taun julu yang neraka pun tame. Laguq pasti ndak tame. Laguq neraka julu. Ha? Nah, niki adalah tidak menghalangi manusia masuk surga apabila mengucap la ilaha illallah. Muq mangkin tiang pelungguh niki tebiasaan diriq. Biasaan diriq, adeq saq pas lemaq ni minta ninggal dunia, ni minta sekarat, molah ngucap la ilaha illallah. Baraq sekali basa Nabi, "Matan nasu ala ma ya'isyu bihi." Manusia niki mati berembe saq tiang biasa irup. Amun biasa irup sujud, insyaallah mati sujud. Andin biasa zikir, insyaallah jan mati zikir. Nah, mangkin tebiasaan diriq tiang pelungguh niki, berembe saq tiang biasa irup niki, iye tiang taq mati. Mangkin mbe pekayunan tiang pelungguh tu? Atau kayun, misal mangkin mati zikir atau mati nyumpah? Hah? Ibu? Ah, amun tekayun mati zikir, lueq-lueq tiang berzikir. Hah? Lueq-lueq tiang berzikir. Dini kuat lu gerumun. Hah? Tejukuq kepeng 5.000, zikir, alhamdulillah. Hah? Jungkuq 10.000, zikir, alhamdulillah. Jungkuq 1.000 si semamat, zikir, alhamdulillah. Ndeq tejungkuq, alhamdulillah. Hah? Pokokne tetep zikir. Kedantuk otak, ulun tuliq pawon. Hah? Astagfirullah. Subhanallah. Saq penting tiang pelungguh niki adalah tetap berzikir. Sehingga agama Islam niki adalah ye sugih siq zikir. Napi jaq mangkin pegawean tiang pelungguh niki pasti araq zikir. Sampai tame WC araq zikir. Sugul dengan WC araq zikir. Tame jok masjid araq zikir. Sugul dengan masjid araq zikir. Sampai manggong dengan mamuli senina araq zikir. Coba sila. Iye sugih siq zikir. Tinggal tiang pelungguh niki mangkin amalan. Hah? Ibu, ibu, girang bezikir? Niki bajari burak no. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki kita berzikir banyak-banyak. Insya Allah, setiap saat tiang pelungguh niki berzikir, napi? Napi manfaatnya? Tatmainnul qulub. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahwa berzikir itu adalah menenangkan hati. Iye paling mahal, ibu bapak. Tenang niki paling mahal. Dinaraq dengan mauq, kecuali dengan saq berzikir. Laguq saq tulen-tulen berzikir. Tenang paling mahal. Amun seneng becat temauq, laguq tenang niki sengke. Sehingga setiap tenang pasti seneng. Setiap seneng belum tentu tenang. Nah, mauq beli mobil, seneng. Laguq ndeqman tenang. Hah? Baru mobil, baru motor, seneng, laguq ndeqman tenang. Hah? Ni mele lampaq jauq siq batur. Was-was. Jangan-jangan, jangan-jangan. Hah? Araq khawatir. Ndeqman tenang. Ibu, bedoe semamaq. Inges, ganteng. Hah? Seneng, laguq ndeqm tenang. Ni min sugul dengan bali, sugul dengan jebak, was-was. Hah? No. Tenang niki sengke tenang. Ndeqm bau tejauq siq, ndeqm bau teboyaq siq materi. Isiq kepeng ndeqm bau, siq sampi ndeqm bau, siq gabah ndeqm bau, siq emas ndeqm bau. Cuma rezeki isiq tenang niki adalah zikrullah. Zikrullah. Ie mahel tenang. Nah, ie ampun dalem talqin para tuan guru uleq kubur Nabi, uleq terakhir. Ya ayyatuhan nafsul, wahai jiwa yang tenang. Mbe teperan jiwa yang tenang? Araq sekeq kunci. Irji'i ila rabbik. Kembali kepada Tuhanmu. Neneq leq taq uleq. Nyangke taq irup niki tuleq jok Neneq juluq. Batin tiang pelungguh niki ndeq kanggo uleq selain Allah. Amun uleq selain Allah, berarti burung tenang. Ore wah irup. Dakan jaq lueq kepeng. Lueq kepeng siq susah. Ndeq araq kepeng siq susah. Araq kepeng siq susah, sekediq kepeng siq susah. Ike mbe, sengaq siq tokolan batin niki siq uleqan jok dunie. Laguq mangkin amun taq uleq jok Allah, insyaallah araq kepeng maiq idap, ndeq araq kepeng maiq idap, araq kandoq maiq idap, kelor-kelor doang maiq rase. Ike mbe, sengaq wah tenang. Ie sengke tenang niki, mbe wah taq boyaq. Mbe wah taq boyaq, dakat jaq lumbar jok Malaysia, lumbar jok Korea. Baris di mino haru kepeng niki, ie siq ore irup. Amun dunie niki siq seneng, ndeq siq tenang, seneng. Amun seneng becat temauq, ni min telapah, beli manok, pelecing manok sambel munti, romboq sekediq, lapah, mie anget, sambel, insyaallah maiq rase. Seneng. No. Ha? Becat mauq seneng. Laguq banci minah selesai bekeloq, ngelung-ngelung, ngelung-ngelung, inget utang 5 juta leq batur. Susah. Ie sengke tenang niki. Nah, ie buat mangkin lewat zikir niki, ade setiap pelungguh niki tenang. Amun telah kembali kepada Allah, berarti jiwa sudah tenang, baru radiyatan mardiyah, rida dan diridhoi. Ridho dan diridhoi. Ha? Senang dan disenangi. Amun tah seneng, amun tah rida, tiang pelungguh niki, baru teridaq siq Neneq. Sampunan tiang pelungguh niki paksa tuntut Allah ridho. Sementara tiang pelungguh niki ndeq teman rida. Coba silaq. Allahumma anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Rida pelungguh tiang tuntut, ya Allah. Ha? Ie unin doen. Laguq sementara tiang pelungguh niki ndeq teman rida. Napi saq tejap siq Neneq? Coba. Ni min seret rezeki ngerumun. Ni min terugi ngerumun. Ni min rebaq pare, sering salah lagi seninaq. Hah? Berarti ndeq teman rida. Terida juluq mangkin berembe saq tejap siq Neneq, insyaallah Allah Taala, Allah akan rida sifat tiang pelungguh. Ie kenen, Allahumma anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Tetuntut rida Neneq. Laguq tiang pelungguh mangkin tuntut diriq. Berembe entan tiang pelungguh mangkin niki ade saq bagus angen, berembe saq tejap siq Neneq. Tican rezeki bagus angen, seret rezeki bagus angen, no. Taek pangkat bagus angen, tepecat bagus angen. Hah? Rida insyaallah teridaq siq Neneq. Nah, kan biase tiang pelungguh niki side paksa ndeq rida. Ndeq tendah kadang-kadang salaq badian. Ni min araq batur separo, lancar rezeki, ni semenaq-menaq mobil beli. Semenaq-menaq bangun balik lah, tie teridaq siq Neneq. Ndeq man. Hah? Ndeqman. Sehat reda niki di batin tiang pelungguh. Amun araq dengan saq rezeki lancar, kepeng numpuk, dut budiang bangkat galuh, mobil begelanyar, laguq jauq dengan Allah, berarti ie tesolaq-olaq aran. Ie tesolaq-olaq, ie betereda. Hah? Baraq misal manuk, ibu, impan bilang kelemaq, bilang tengari, bilang kebian. Impan. Nintau diriq siq manuk. Ni pelan-pelan sedih jelo mentegorok. Hah? Ie masih manusie. Hah? Sampunan tacemoh laloq ni min lancar rezeki. Campur sampunan tacemoh laloq ni min dah sukses segale macem kegiatan tiang pelungguh. Laguq inget, berembe pengabdian tiang pelungguh ni di hadapan Allah. Hati-hati. Sehingga lemaq amun tah jauh dengan agame, jauh dengan Allah, sementare rezeki telancar, kadang-kadang tepekok di sini ni. Hah? Berembe ndeq akan pekok, engkah tao kembe-kembe, jari tipah. Mulai telu ngaji, ndeq araq kenen. Nah, mulai besedekah ndeq araq kenen, wah tipah tao. Tipah tao temene, tipah tao tenai, tipah tao tengupi, tipah tao ngelor, tipah tao ngerumun. No, melet ngaji, kembe, ie tesolaq-olaq piran, lancar rezeki laguq jauh dari Allah. Berhasil, Bu? Ah, niki wah endah lemaq sambung balik. Kurang lebih tiang mohon maaf. Betul? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.